Liu dagangan oleh-oleh. Usaha nganggo itu. Om Swastiastu. Kénten panganjali sampun pating-pating. Om Swastiastu. Swastiastu. Om. Sakan gado yajo. Nggih, pinaka bakti astiti. Rangkan moyatnya, ada piodalan cara jani satmaka. Ning agagan ngerti iraga mayasa. Sangkan sing suud-suud agama Hindu né madan moyatnya, sing suud-suud né madan melajahan aku. Pangyak, kéngkén, pangelah, madan budi, pekerti. Pangelah, madan sasana. Duh. Sangkaning kaweruh kéto utama, sakéwala ketuak kéto patut ada né madan wicaksana. Ada nak tuak sakéwala ketuak né anggon muluk-muluk. Yén iraga belog, yén ané ngalah belog, ané ngalah belog nak ketuak, nak ketuak yén ngalah. Pengalaman to ané ngalah. Ané ngalah pengalaman. Né anggon jani pang bisa iraga makadi mapan yén nak belog. Palané koné kuping né ditenas né palang, kuping palang ditenas né koné. Bleh. Kuping palang sing ada lén dibatis né, dibatis né. Kuping palang nak dibatis né. Né palang. Ketap palang, tep, jos, tep, jos, tep, jos. Lihat dingeh ada kuping né. Lain pang, né palang jani lain tung, tung. Jang betén, tep, bengil yo. Tep, bengil yo. Tep, bengil yo. Berarti kuping palang bakat tung. Yén nak belog, cek pasti. Kuping palang jak ditenas né orang. Né anggo contoh pang bisa iraga Marianto. Banyak. Semeton né ada paling joy pro né ada né. Senang hatiku. Sing ada lagi to sujud. Yang bisi ngatur. Saya ini Oh, Bali, Jawa. Bapak Nak Agung dari Bali. Oh, Bapak Nak Agung dari Bali. Ibu dari Madura. Oh. Bapak Nak Agung. Nak Agung. Lahir kan di Puri. Puri dija né? Puri Raharja. Ah. Ada lah Puri dija. Bapak Nak Agung. Bapak Nak Agung. Ibu dari Madura. Madura. Nama saya. Ini nama ini. Anak Agung Abdullah. Aduh. Ada Anak Agung Abdullah. Keturunan darah biru. Bukan nih. Kemarin di pasar mata saya dipukul belum. Ah, kan darah biru. Ah, besar badannya. Kéngkén kata unduknya. Bapak saya diajak mereka. Ah, diajak mereka. Ikut ke sana aja mantap bahasa. Sampai di Madura. Sampai di Madura. Saya disuruh naik haji ke Mekah. Oh, naik haji ke Mekah. Dapat gelar haji. Mana? Pulang ke Bali. Pulang ke Bali. Berubah nama. Iya, nama Ali. Anak Agung Haji. Pikir tuh. Nyumun, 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 nyumun. Di Bali nggak? Nak Agung. Man. Naik haji ke Mekah. Naik Mekah. Dapat gelar haji pulang ke Bali. Pulang ke Bali. Berubah nama. Ganti ada ni. Ya. Yang ada ni. Nak Agung Haji. Setiap hari saya rajin mabakti ke masjid. Oh. Kita ada nak mabakti ke masjid. Saya contoh saya kan orang Madura. Oh, terus, terus, terus. Mabakti ke masjid. Oh, begitu. Rauh, Allah Betara. Oh. Allah lén, Allah Betara lén, Betara. Allah Betara, cara Ida Betara rauh. Oh. Wah, saya harus segera pulang ke Bali jadi mangku kayangan. Oh, mangku kayangan besok bisa. Dah, dah. Mangku kerajaan. Dah. Kayang jadi séngkén. Wah. Saya, saya, saya. Eh, ajan penabuh gedé di kafe. Iya, lén malu adéng-adéng, boya malu. Jadi adéng. Maka dari itu, kalau balik matanya. Sebab boleh. Sangkan gemuh sajan yadnya di Ini di depan ini semua adalah persatuan balian ini semua. Tadi balian-balian. Sabuk boleh. Taman selem. Nah, di sisi dengan boleh di tengah putih. Nah, suci. Bersih. Tumbén ngigel dini panggung idup. Idup aja maksud nih. Genyit, genyit. Né suba aget suba apa daman galah ngayah ini berado sakit gini tuh misi. Wah, nah bela. Sepan, sepan saya beli dari Madura ke sini. Kagét nyén cai kelih. Nah, itu. Ngomong aja. Oh. Kelak kamu gedé. Ngelian, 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 aku ngelian, ngelian. Ngomong aja. Ngomong aja. Kelak kamu besar. Bener bendang sakit semua ini. Lama aku di Bali. Madu gelo nih pada di Bali. Ibu, kéngkén panggal sugih. Aku kéngkén carané. Aku panggil kurenan Mangku Satu. Wih, yang malu. Kurenan Mangku Satu, dong lah kurenan, Pak. Limo, sirih limo. Wih. Kunyang sing nyang lah panak. Oh, sing nyang lah panak. Beliang upat Cina. Upat Cina nih. Paling ablik. Au, au, upat apa nih? Pilkada sing. Pilkada sing. Udah itu, ku panggil, Bu, Bu punya nomor, gitu. Ah, benar. Pak, saya punya kop kosong, gitu ya. Ah, benar. Kalau begitu, Bapak punya kop satu, gitu. Kop satu. Mari mainkan kosong dengan satu. Oh. Malam cang masang, benar, cang ngukup, oh, kurenan cang kena. Oh, kena apa nih? Kena togel. Oh, kena togel, gitu. Belian kena togel, mana? Beling 9 bulan, oh, ajak ke rumah sakit. Kan di rumah sakit, salamné kan Bu Bidan. Salam. Selamat, Pak, kurenan Pak sudah keluar ke Tuban, gitu aja. Benar. Cuma, lain, Mak Nona, lain ke Tuban, sing ada ditu. Tuban, di bandara. Ke bandara. Duh, sing gitu maksudné. Keluar ke Tuban tuh tanda-tanda kelahiran tuh. Biar jeneng saya jelék kéné. Mana? Kurenan saya tidak pedih. Adi bisa gitu lihat saya, nih. Eh, ya patuh jeneng kéné. Oh. Maka ngarih kurenan harus selevel. Oh. Patuh kéné. Mana? Bo patuh jeneng jelék kéné. Mana? Uyan kurenan pisaga sing ada mriwang. Tapi setia kurenan saya. Setia tuh. Kalau saya pulas, ya sibuk ulah-ulah buyung. Maksudnya? Vaksin bungut tegarang buyung. Ibi dua ya. Mana? Waktu saya tidur, saté jadi bunguté. Oh, tuh tujuannya apa tuh? Bang saté garang buyung. Salah sangka. Cicing makerah duur bungut garang saté. Bingung saya. Bingung kok bingung, eh? Wah, kepuk meh cicingé. Wah, luar. Balik masih kepuk. Oh, mon. Saya ambil jurus mustika. Jurus mustika, jurus apa nih, jurus? Mustika bor, sudah marabes lah. Udah itu di Puri sekarang ada karya gedé. Ada karya gedé. Pemilihan raja. Oh. Wah, saya di tukang hebat. Oh, udah tukang. Munduk pada perlu tinggal hotel. Hebat saya dulu. Mon, meh. Hebat. Hebat. Dang mebat itu, oh, nyén kadén ngejang arak di samping limang botol. Oh, begitu? Kalau minum nas nih. Oh, minum. Ya, suud minum arak. Oh. Pro jani sakti bisa banding gumi. Tiba itu banding di duur bin betén. Ah, mabuk ada itu. Biasanya lain botol minum arak sing mabuk. Wah, ajum-ajum. Bukti. Lain botol-botol apa nih? Minyak angin nih. Ada. Oh, punya. Punya. Ya mau nak? Nak. Ngebut, ngebut, 350 lain motoré. Wih, wih. Pesu amper ke setah abang ke kedap. Amper dua tangki ke goyong sih. Amper apa nih? Sing dadi orang tuh. Amper masa depan tuh. Wih. Ngebut bener. Wah. Wah. Iya kan di pempat ada tahu. Bener. Teko ling bijok ada cicing tarik tambang di jalan nih. Tarik tambang. Atap jen di cicing jalan. Cicing masaki ya tante. Itu bukan palu. Wah. Terjadi tabrak lari. Maksudnya? Cicing yang melain cang muyang di aspal, eh. Sing ngidang rem. Sing ngidang rem. Terpaksa bungutnya ngurem. Pesu api kan di gigi. Gigi di aspal. Dua uluk. Uluk. Lima uluk. Lung. Ais uluk. Lung. Mau punya. Meh, meh. Tapi ada mujizat Tuhan. Apa tuh? Inilah dampak daripada kita ngatur yadnya di Bali. Oh. Anak sané merdeka tuh. Mana? Sing ada kengken bedik. Wih, pasti cak ngirim nganggo kotetuh, ngirim Sing. nganggo sabuk-sabuk. Sing. Mungkin nih. Nah, sing milu. Belum, meh. Panak ci jumah, kengken gelung. Kok ketut tinggal kok keluar war. Main kene. Wah, jani otak gedé. Man menah. Cang tumben pulang ke Bali. Mana? Kalau mundur, Ida Betara. Oh. Wah, jadi tinggal orto orang mundur Betara. Mundur Betara. Tumben mundur Ida Betara. Rangda mundur cangkal ke segara nih. Menang mana? Demak, sandal. Sandal. Sandal baru. Wih, wih. Baju baru. Wih. Pakaian dinas baru. Ah, dia mau turun nganggo pakaian dinas nih, kan? Nih, dinas itu maksudnya pakaian dinas nih. Udah ada hantu pakaian dinas. Rangda né pundut né karauh cang. Kamu sandal nira pegat. Gitu, gitu, gitu. Lain pun désa ke toko beli sandal. Oh. Sugra Ratu Betara niki sandal dué, gitu. Oh. Terima kasih Bendésa. Sandal apa bakat? Oh. Kandé cang karauh. Oh, begitu. Jemakné siap. Jemak siap. Kalau pak-pak. Masa ini? Ben jemakné siap, ben pak-pak. Apa, apa? Ben puan suat karya gelap cang. Adi bisa gitu. Siap lu burung cang bapak. Désa. Ini apa madan karma pala nih madan gitu? Begitu dijek di jeroan, pada nak bajang jegég karauh. Ini begitu. Yo. Énggal cang ke jeroan. Mana? Jemak cang yo. Lendori jemak cang. Hap. Dau pecik-pecik itu. Anggon ki kesepak kok, Dau. Coba. Saya coba bingung. Ibi, mau kiken ke pura? Biak-biak cucu, eh. Yang dia kan. Aminyu cucu sing masuk. Ayo kiken pun itu. Ah, aminyu sing masuk. Teka guruné mulih. Lok dia kadé yang gelap. Orin. Orin cucu, eh. Oh. Yan mengkab waci guru teka nyén nasi nyén kaget. Oh, benar. Sing, sing, kak mengkab kaget banyak. Jangan kak ni udah. Kak orang mati di sekolah ni. Namanya sing masuk kak orang mati. Itu mau gini, tadi nyén sangka ni ragu sekali nyaman tadi. Benar. Don si macam-macam jaka sini nah. Benar. Maro cang tua, don cang kak kampil lo kadang. Ada bumi merdeka, tamu yang si jadi. Nyén kadén ci ngabas jebak pidan. Nyén ngabas? Né ngabas jebak, eh. Jebak, jebak. Don, don, don. Turun yo. Turun yo. Bangla ci ujungan udeng. Masuk di pang tegah. Dadi dokter kisah ke, Pak? Ada di apa, Dén? Dadi dokter. Sing nya yang belajar. Sing nya dadi dokter. Adi gitu. Ngadén yang cang dadi bingkil gitu ya. Yang dadi bingkil. Buat bingkil ke dokter kan ya. Apa alas itu? Yang bingkil panjang motor mati, nak hidup benar. Yang dokter panjang pasien mati, sing ngidang hidup. Ibu iya ke Bos Dingin, ke bingkil ngabok das nih. Nah, pandai kok badan. Ngaku-ngaku tuak bingkil lah sing karuan nak ngelah kuno itu. Maka hidup dari manusia, di pelih ada benah, di benah ada pelih. Apa buktinya? Yang nak ngiring di duri apa dibuka? Nak ngiring biasa duri. Lih. Nak ngiring mula nak duri ngiring. Lih. Mula duri. Lih. Adi gitu. Iya nak ngiring dibuka. Adi gitu. Ibi jero bendésa dikit ya. Benar. Oh, benar. Ya. Benar jam jero mangku, kali. Oh, benar. Benar apa gitu aja. Oh, betul. Ganti aja jero mangku. Oh. Berarti cang ngiring dibuka. Ketek aja benar genep kuda. Biasa nih genep dua empat enam putus dasa tu mana lih. Lih. Dua, empat, enam, lih. Bengkung. Ketek ini madan genep lima. Yang ada lima. Ibi nak makumit di pura. Mana? Mau ceki jak lima. Oh. Teka di bali milu sik beli. Goyong wang apa genep gitu ya. Ija teka tu. Terus saya nak mau ceki mula muntuk. Iya nyuh, ha, nyut di tukang ada belum sepatu. Belum. Lé. Tuh. Nyuh. Lé. Nyuh nih, nyuh. Lé. Los. Tuh. Adi gitu. Ibi cang mancing jak kayak. Mana? Ada nyuh hanyut. Oh. Tak nyuh apa tak nyuh? Nyuh. Tuh gitu ya. Nyuh los sama nih. Nah. malu di keluarga, gedé-gedé di masyarakat, pang bisa iraga di madan gedé. Dini ada Mas Bagawan Garuda. Ada linggih Ida Hyang Bagawan. Tunas jani, kénkén lakar kayun Ida. Sajeroning icéning iraga. Ratu Hyang Bagawan Garuda. Terus, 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 medal, terus. Pikun, ketua gandum, ketua gandum, ning sap, to. Ijo kadén ngalih ponakan beliau. Om Swastiastu. Oh. Ini bisa dikedek, kan? Sakali aku yén lima sama pengisian. Sing dadi, dilakon aku lima kali. Iya, boleh tekan kene. Orang tuh kena jam gedé aja ke sana deh. Pancening pesucian Bali. Ada setan. Pun bakul nak kala ngapa tungkat, nak kala ngapa tetekat, muncarang pangastungkara. Niakat bakul ngapa tungkat. Nah, yén mani nak kala menék nyuh, menék sepéda, lantas apa? Tapi, ini pancening Om Swastiastu, jeringging anu bakat taklur. Lon umah, ni kena ada contoh. Tuh, betul umah, jangan di mana mati lah, salah deh, Swastiastu. Nah, orang Om Swastiastu banyak, di Rago Bayu. Lon umah, jangan menék. Pekak ni pokoknya nyuh. Betul, jujur ni. Om Swastiastu, Kak. Saut, Kak, ni gitu. Om Swastiastu, Kak. Baru pekak. Lihat Om Swastiastu. Dayu. Apa tu? Dayu. Siapa repot-repot? Apa repot? Kan, kan, pakaian semua. Kemudian, apa ni repot, kita buat lengkap, manunggal sama, niki bukan air ni, mau baca selam pergi sambil tu. Wedan sampun polih nunas. Sampun. Polih demen gén kopi. No, no. Panjenengan demen gén téh. Iya, seneng tinggal. Ternyata panjenengan maka dadua angop-angop. Udah seneng. Bener tetas lah kabaré. Sering mani ibu pakai sekarang. Dah hijab pun suka tetas. Niki mau ibu niki, Pak, kalau téh, nah, ya. Ada téh sing telah-telah gitu aja. Téh apa? Téh hal gitu aja. Begitu, tetep wis ini aja kita ada. Oh. Ada téh sing telah gitu ya. Wis apa? WC gitu ya. Dok, ini malu, suruh bang aja, malu. Demen jam suruh bé. Seneng, seneng. Sing vegetarian, nyen. Sing vegetarian, pantenin. Bukan, bukan, bukan vegetarian. Oh, pantenin. Bébéan demen. Bébéan demen. Seneng, seneng. Ya, bébéan seneng. Bébéan demen, ya. Likas kepepean di belakang ban kayu, sopan tenan. Pépé. Tuh, di petunjuk tuh layangan pépéan, demen ban cening. Aduh. Pépéan kira sapunika mana titiang. Sumro nawat. Kematian titiang, ampun titiang. Oke. Nggih. Nah, awak sultan dari Polres, apa sarung Cibali? Loh. Lélén malu. Bapa dot netesan dot nawang kéngkén pakringik panjak. Dini di Gili Gesing. Dados pembiasan pakringik panjak. Duaning dados karo pitik bilang kina ipun bapa sami. Dan wénten pemimpin nika mawi pakringik. Beli sesukat kepuntungan sing ada pemimpin Bali, pekongan panjak. Di désa, di désa, di penepi siring, no, percaya. Inggih, mingkat kayun petunggal lan pebaos, keluar sang pemimpin. Pengen, Bang. Tapi, bapa nak inget kén risaman, dan nak yakin. Setunggal ada panjak, setunggal ada utara, patut ya. Bakal ngadakan jabatan swayambara. Bakal milih jabatan pemimpin. Harus ada jabatan pas swayambara. Kalau ada jabatan keadilan. Jadi kalau ya, pang sumekan semeton, pang berjalan demokrasi ini. Kéngkén wujud demokrasi ini. Jani luas mentening, kalau supia kapin banyak bejang, luas kepekan siring. Raosan, bakal ada pas baru. Undangané jalan bejang. Kocak. Jalan mentening. Nggih, bagian titiang sing mengerti. Apa mantos bersama? Nyebar bulan-bulan. Kalau ada saya barang. Pang kéngkén coba. Pang teket kopi apa dan tongos-tongos adik cenik-cenik. Pang ket. Terus jani dini di jagat Gesing Giri, suba ané ngulawan larang kepada demokrasi ini. Bangsa gawat raga ini pemimpin, banglah yang kepada realitas, dedikasi yang tinggi, mending kepada duwi bangsa saja. Jadi kita lihat jadi jalan.